O, ih hnoi aqv, maaih ziangh hoc yiem naaiv gorngv diuh mv diuh gouv. Liuz hiaang ninh oix bun mienh muoz-doic muangx nor. Diuh gouv naaiv ndaauv nyei orqc, gorngv daaih nor, gorngv duqv ndaauv haic, gorngv duqv muonc nor, oix zuqc gorngv zoux cou nor gorngv deix aqv. Yiem naaiv lauh haic loh, mv diuh gouv aac. Ninh nyei mbuox heuc Pu Torh Baauv Cienv nor orqc. Yiem Zin Zong hungh diex nyei ziangh hoc naaic nor, ziangh hoc naaic ninh gorngv hungh diex naaic maaih doz feix koiv cin nernh cing orqc, maaih yietc norm deic-bung nyei mienh, nyei mienh fingx heuc Wangc, Minh Jing nor, Wangc Ging orqc. Ninh nyei auv heuc Ziang Sic. Nziouv nyei ziangh hoc ninh mbuo gitv jienv huon nor, longc jienv auv nor, maaih dorng jienv jaa aqv. O, buoz nanv zorqv haaix nyungc yaac zorqv haaix nyungc, zorqv zinh zorqv nyaanh duqv. Zaih yungz duqv i dauh dorn. M'dauh mv deix i hmuangv yietc sienx ninh mbuo gorngv haengh sienc nyei mienh orqc. O, ciangx-ciangx naaic daaih tengx mienh, tengx mienh jomc mienh, ndorm hmuangx youc aengx nimc jing, baaix fuc buov hung lo haaix. Yungz duqv i dauh dorn, maaih dauh dorn dorn-hlo heuc, ninh civ mengh daaih heuc Youv Jin. Dorn-faix dauh heuc Youv Yinh nor orqc. Jaa-zuang ga'mueiz gu'nyuoz maaih jiem maaih nyaanh nor maah. Youv Jin naaic yauh jiem nor maah, Youv Yinh naaic yauh nyaanh nor maah. I dauh yietc zungv zorqv tengx ninh mbuo orn jienv jaa, lorz jienv auv bun jienv ninh mbuo oc. M'dauh yunh waix aqv. Zorqv jaa-dingh nyei jaa-liouz yietc zungv zorqv daaih bun nqoi ninh mbuo i muoz. Baac ninh mbuo i muoz yaac horpc fim horpc eix nyei, zuqc haih zorqv jaa-dingh bun nzengc i muoz liuz, ninh mbuo i hmuangv aqv, a'hneiv aqv, maiv nyungc zoux aqv. Daaih ndorm hmuangx buov hung nimc jing aqv loh. Nzunc hnoi dauh Youv Jin dauh aqv, ninh se daaih ziouc daaih hnangv ninh die nor orqc, haengh sienc nyei mienh. Orqc, haaix nyungc yaac daaih ei jienv ninh die gorngv nyei waac, ninh ei jienv gorngv zoux. Longx nyei, o, maaih hnoi aqv, dauh yunh waix aqv nyei auv aqv, duqv butv dorm juangv daaih gengh se humh guv jorm yietc sin naaic daaih hnangv ndau caeng, caeng buov siqv daaih naatv nor mun gau. Aa yo, ninh dauh nqox aqv, yunh waix aqv. Nzunc hnoi aqv, nzaaux loz, lorz haaix nyungc naaic i sen daaih loz, bun ndie nyanc yaac maiv longx aqv oc. Jiuh haaix nyungc yaac maiv longx aqv. Mingh jiuh zienh muonc guaax yaac maiv longx aqv oc. O yo, mbouv guaax yaac maiv longx aqv. Ninh gorngv, ninh auv gorngv mbuox ninh, nyei naaiv dorn baengc aqv, hnamv daaih zorqv wuov, mv haih duqv zuov mv taux gorngv buo gaeng nyei ziangh hoc aqv orqc. Ninh gorngv, yienh wangc zuqv dinx san gen suqv, dinx bux liouh yinh daux wuov gen orqc. Yiem hungh ninh zuqv dinx mbuo faam gaeng nyei ziangh hoc oix zuqc mingh aqv. Mv haih liouh mv taux hmz gaeng nor. Gorngv liuz, heuc ninh dorn mbuangz daaih, o, daaih njaaux bun ninh mbuo. Ninh mbuo aengx ndau linh sieqv nor maah, wuov ndau ເພື່ອນບ້ານ nor haaix neighbor naaic orqc. Ninh mbuo daaih taux tengx gorngv mbuox ninh, o, nzunc hnoi ziouc daic mi'aqv lorh. I muoz daaih nyiemv loh, fu'jueiv taux jienv fun-faqv nyiemv loh. Tengx ninh zoux ninh nyei siec hnoi siec muonz daaux ciangh, zoux liuz fungx ninh nyei wuonh mingh. Gorngv faix tin fungx ninh nyei sin-sei mingh bieqc ndau wuov ndau-ndiev mi'aqv, orn jienv aqv. Nzunc hnoi aqv, yunh waix aqv, aa yo, zuangx jienv maengx mv go, hnoi-hnoi hnoi mingh mangc lorh. Mangc gau aqv, nzunc hnoi ninh ganh yaac duqv baengc daaih loz nzauh daaih aqv. Nyanc hnaangx yaac nyanc mv kuv aqv. Jienv nzauh daaih nzunc hnoi yaac aengx maiv longx mi'aqv loh. Maiv longx daaih yaac aengx zuqc aengx ndortv mi'aqv loh. Gengh ninh die i dauh dorn mangc duqv fuonx loh. Ninh die njaaux ninh mbuo, heuc ninh mbuo zoux nyungc yaac zuqc ndau wuov zoux sienc nyei jauv oc. Nyungc yaac mv duqv zoux, zoux dorngc zoux ki mienh lo haaix, buatc mienh maaih mienh, mienh maaih fu'jueiv yaac zuqc taaih ginx ninh mbuo, mienh jomc mienh zuqc kuv lienh nor. Gorngv mbuox ninh mbuo fu'jueiv orqc liuz haiz, yaac nganh tongx mbenc daaih bun ninh mbuo i dauh ninh die mbuo zoux nzoih caeqv zinc liuz, ninh mbuo fungx zong faaux gemh mingh orn jienv huaav. Maengx i dauh zoux domh, zoux ceix jienv hnaangx yaac bun jienv ninh mbuo. Ov, zuqc hnoi ninh mbuo ziouc m'nqorx dauh daaih ei jienv ninh nyei maa, ninh die gorngv nyei waac, ziouc maaih ziangh hoc buatc maaih horc ziangx ni, maaih daaux sux nyungc daaih biauv yaac se daaih gorngv maaih zinh nyaanh bun ninh mbuo, maaih hnaangx maaih hmeiv zorqv bun ninh mbuo orqc. Yietc hnoi nyanc ziouc nienx fuc, o, mv lauh mbu'ziex nduov hnoi, ziouc maaih Guanh In orqc, Guanh In 菩萨 ninh an lorqc yuonh toux daaih taux ninh mbuo biauv daaih, huaax ninh mbuo sin benx sienx cai longc niv daaih yietc zungv maaih huaax duqv biaa dauh fanh zen orqc. Fanh zen hnangv mbuo nduov baamh mienh nyei horqc siangx nyungc nor maah. Biaa dauh mienh daaih taux ninh mbuo biauv daaih taux gaengh gaengh yietc sin nor, wuov ndoh dauh Wangc Youv Jin cuotv mingh naaic gaax ninh mbuo daaih lorz hnyungc. O, domh sai aac, meih daaih naaiv lorz haaix nyungc? Ninh mbuo daaih taux ninh naaiv han menc aac. Ninh gorngv han menc aac se hnangv ninh mbuo die maa ndortv mienh nyungc orqc. Ninh gorngv, O, yie mbuo mv lorz hnyungc lorqc, yie mbuo yiem 普陀山 daaih aqv. Daaih taux naaiv daaih mangc buatc meih nduov, ziangv zeiv meih buatc maaih hnyouv maaih sienx fim, daaih huaax meih deix nyaanh mingh zoux ninh mbuo fiou norm 普陀山 wuov, fiou norm, zoux norm miuc nor orqc, zoux norm 普陀 caux norm Guanh In baauv dienx nor. Gorngv, O, gorngv liuz nzunc ninh ziouc mangc, O, oix zuqc horpc zuqc longc ziex nyaanh nor. Ninh funx funx daaih gorngv, O, oix zuqc longc 10 waanc nyaanh nor. Loz-hnoi naaic 10 waanc nyaanh, baamh mungv heuc, O, 10 waanc nyaanh naaiv, nyaanh diuh nyaanh deix nor orqc. Mv zeiz gorngv za'gengh zien maaih yengh camv nyei. O, gorngv ziangh yuonh waix ninh gorngv maaih cin waanc maanc qou nyei lingh mv baac gorngv haaix nyungc aengx maaih, haaix nyungc maaih camv. Mv baac se daaih zoux gau se zoux maiv ziangx. Nzunc hnoi ninh heuc ninh youz caux jienv ninh, heuc naaiv dauh Wangc Youv Jin, Youv Yinh gorngv ninh, Youv Yinh yaac daaih tengx ninh yietc zungv domh nzoih juangc jienv fioux. Youv Yinh naaic gaax ninh, Mbuo gorngv hnoi fiou haengh nyungc maaih duqv haaix nyungc sic, haih duqv haaix nyungc, maaih haaix nyungc noiv duqv nor. Ninh gorngv, O, maaih longx niaa, mbuo fiou wuov jiem-sien caux domh miuc naaic, nqa'haav hingv aeqv, gorngv taux mbuo 500 ninh zingh duqv faaux gu'nguaaic faix tin, yiem ga'ndiev zeiv-fun nduoh doic duqv maaih zoux jien zoux fouv. Dauh Wangc Youv Jin gorngv, Yie maiv muangx. Mbuo yie horqc siangx naaic gorngv ndau wuov, gorngv haaix nyungc yie maiv muangx, maiv sienx ninh mbuo. Mbuo ganh nyei gorx zoux, mingh caux nyei gorx zoux, yie maiv zoux, biaux nor. Ninh ziouc mingh biaux mingh loh. Nzunc hnoi ndau wuov, ninh gorx buatc ninh youz mingh mingh nzunc hnoi ninh haih fungc zoux, mbuox ninh mbuo nyungc zoux mangc gaax nor, funx funx mingh funx daaih. O, funx nzengc ninh nyei nyaanh aqv. Nyaanh zinh haaix nyungc funx nzengc, nyaanh se daaih 10 waanc aqv. Funx daaih horpc zuqc huaax duqv nduqc 1000 lengh deix hnangv, 1 waanc lengh deix hnangv oc, se caa camv nyei. Nyungc naaic gaax ninh zoux naaic, kaux naaic longc ndau wuov, longc ndiangx lo haaix, longc haaix nyungc lo haaix nyei fai, longc nguaaz longc haaix nyungc nyei fai. O, longc nyei. Nzunc hnoi aengx mingh zaux gau, zaux duqv 3 waanc daaih. Ninh auv gorngv, Hnangv nor nyei yie mv baac maaih nyei wuov, maaih jiem buoz-ndoqv nzaeng, maaih haaix nyungc siou-setv ndie-ndueiz haaix nyungc maaih camv, zoux daaih mangc gaax nor, yietc zungv zoux daaih zaux mangc gaax nor. O, ninh zaux jienv, zaux jienv duqv 7000. Caux jienv yaac aengx caa 5000. O, 5000 naaiv mv haih zoux niaa, maaic nzengc, haaix nyungc biauv maaic nzengc, lingh deic maaic nzengc aqv. Yaac zaux maiv kaux 10 waanc, se aengx caa ndau wuov 5000 nyaanh. Naaic gaax nyungc naaic gaax ndau wuov hnangv ndau naaiv mv duqv ndau deix ninh nyei biauv naaic saauh bun mienh yiem nyei orqc. Ndau naaic buoqv naaic maaih gaax longc mv longc. O, longc nyei. Hnangv nor meih mbuox ninh mbuo, m'deix yiem naaic biauv m'deix mienh naaic suiv nqoi, simv nqoi, baan nqoi, zorqv mbuo nyei jaa-dingh ga'naaiv biem nqoi liouh jienv naaic, ninh mbuo daaih caeqv naaic gorngv, Uv, nyungc naaiv naaic go mingh wuov 普陀山 naaic, 路途遥远 naaic, ndongc haaix go naaic hnangv nor, mingh duqv taux. Ninh gorngv, Mv deix mbuo mv zuqc nzauh. Meih heuc ninh mbuo ndau yiem deix mienh naaic bienh kungx mingh aeqv, duqv. Oi, maaih hnoi ninh ziouc mbuox, mingh mbuox deix janx loh, mingh mbuox ninh nyei deix mbuo ga'hlen deix mienh aqv. Mienh muoz doic mbuo yiem deix biauv naaiv, mbuo bienh nqoi oc. Mbuo bienh kungx mingh yie, deix wuov haaix norm hnoi haaix nor, deix wuov yie caeqv yie, yie deix wuov bun naaic jauv jiuv bun naaic wuov 普陀山 nyei horqc siangx daaih mingh longc zoux gong aqv. Longc mv buoqv ndiangx lo haaix, mv buoqv 100 horngh oix zuqc longc aqv. Wuov deix mienh gorngv, O, meih gengh se guaih mbeix mbeix hnangv oc. Yie mbuo bienh naaic, yie mbuo biaux, yie mbuo bienh nqoi naaic maiv nangh. Yie mbuo mangc gaax meih haaix nor haih duqv hnoi, oi, hnoi ziouc haiz deix wuov muonz naaiv daaih mbuo ong ndungx ndomh jungx jaux nyei orqc, jungx jamx jungx jamx bungx paengx nyei hoi. Njang ndorm nyungc njang ginv deix muonz ziangh muonz naaiv daaih hmuangx iouv jin iouv yinh i hmuangv daaih haih bueix njormh loh. Ziangh muonz gu'haaix mbuo ong mbui hnangv. Diex ndorm aeqv, o, ziex hnoi jiex fu-saax daax hienv sin tong aqv, nduqc din nduqc jaax yietc zungv daaih taux daaih zorqv ninh mbuo zorqv bienh nzengc nyei. Yietc norm nguaac pienx zungv maiv liuz, bienh zorqv, bienh njang nzengc mingh torqc saan nyei yo. Yietc norm muonz domh nyungc jiex liuz diex ndorm jiez sin daaih aqv, mangc iouv jin yietv cuotv buatc daaih haeqv haav zuqc ninh yietc dauh yietc dauh bienh njang nzengc yo. Gengh se mbuo naaiv gengh se haaix mienh gorngv nor baamh mienh nyei m'zing naaic haih mangc mv hiuv oc. Guanh ninh fu-saax daaih huaax sien daaih gorngv douc ninh mbuo. Ninh hnangv nor aqv, gorngv ninh maaih aengx caa 200 lungh nyaanh, 400 lungh nyaanh nyei hnangv nor haih nangc duqv zungv nor mv nzunc. Hnangv nor nyei zuqc mbaaic fu'jueiv hnangv lorqc nor, ninh mangc iouv yinh maaih dauh dorn maaih dauh sieqv. Dorn dauh dorngx heuc Teuc Laangh orqc. Wuov zanc hnoi sieqv dauh heuc Qauv In. Ziangh duqv nzueic gau cin jiem nyei sieqv orqc. Ninh dorn yaac ga'sie ziangh miaux tangx tangx nyei ziangh duqv yaac gau yietc dauh. Wuov zanc hnoi ninh mv haih fungc zoux aqv loh. Nzoih hnoi yietc buatc deix fu-saax daaih beqv aqv. Naaic gaax nyaanh zinh taux hnoi hnoi jiu sung, daan gorx ninh mbuo nyutc zeiv nor orqc. Qauv In ninh mingh ndaangc orqc, Qauv In taux mbuox ninh. Ninh sieqv dorn yiem biauv daaih maaih hnoi daaih zuqc hlo daaih daaih zuqc cuotv jaax nyei. Ninh se mingh aqv. Ninh ziouc muonz aqv, Mv, maiv haaix nor zuqc loh. Jangx guv duqv 7 hnyangx naaiv fai laeqv. Qauv In aqv, taux ziouc mbuox liuz ninh die mbuo, ninh die zorqv wuov, ninh zorng jienv orqc, zorng jienv dorh jienv ninh mingh loh, mingh taux ndiev maengx mungv gu'nyuoz. Ndau mungv gu'nyuoz maaih dauh heuc Hanx Linh nor, Lu Hanx Linh nor orqc. Buangh zuqc dauh zoux jien nyei mienh loh, zoux gong yiem naaic ndau wuov Sa'paa nyei domh jien. Se buatc ninh dauh dorn, buatc sieqv, buatc longx, maaih jienv biangh, jienv, Yuv, buatc ziangh duqv naaic nzueic niaa, naaic gaax dauh mangc youv jin, Meih naaiv dauh sieqv naaic zoux haaix nyungc? Ninh gorngv, Mv haih, mv mienz meih gorngv naaiv, yie weic zuqc gorngv yie hov norm nyunc daaih caux 10 waanc nyaanh caux buoz-torc, qiemx zuqc nyaanh, 400 lungz nyaanh mv haih fungc zoux aqv. Oix zuqc dorh nyei dauh sieqv cingx mingh maaic, oix zuqc bun ninh maaic duqv 200 lungz nyaanh. Dauh Lu Hanx ninh ziouc mangc mangc, Meih naaic sieqv naaic nzueic, jiex nyei biauv mingh. Yie mbuo i hmuangv aeqv, duqv 50 hnyangx aqv, banx gen banx beic aqv, ninh gen banx beic aqv, mangc duqv. Nor nyei haaix ziouc nyungc heuc mingh daaih taux nyei biauv mingh, nyei biauv gorngv waac nor. Mingh taux ninh biauv mingh, zuqc haaix ninh ziouc mbuox ninh, Fu Yinh aah, meih daaih mangc gaax naaiv. Seix zaangc lungh ndiev maaih mienh hnangv nor, ndongc naaiv, wuov, fiou fim daaih oix zuqc maaic dorn maaic sieqv daaih, wuov, jauv zaeqv mbuo liuz nyunc nor, winh nyunc mbuo i hmuangv yaac daaih duqv ndaamv-buonc ziepc zaangv aqv. Meih dorh daaih mbuo zorqv daaih zorqv wuov, maaiz daaih zoux mbuo nyei sieqv orqc. Gorngv liuz dauh Qauv In ninh taux zorqv ninh wuov, baaix liuz, biei baaix ninh dauh die maa liuz, nyiemc ninh mbuo zuqc, ninh gorngv, O, ninh maa gorngv mbuox dauh Lu Hanx ninh nyei auv gorngv mbuox ninh, Meih naaic mv zeiz gorngv haaix dauh nyungc sieqv, wuov mienh maaih gueix nyei sieqv daaih dorngx yie mbuo nyei, wuov, dorngx yie mbuo ganh nyei sieqv nor. Gorngv liuz, dorh jienv mi'aqv loh, nzuonx daaih ninh mingh maengx daaih nzuonx maengx daaih nyiemv loh, wangc youv jin daaih hnangv wuov, mba'nziu naaic zungv hnangv wuov gatv mingh yietc buonc nor. Sieqv wuov nzueic yaac zuqc dorh mingh sieqv mingh bun mienh mingh. Nzuonx taux biauv daaih nyiemv jienv yietc diuh jauv, nyiemv jienv mingh, nyiemv jienv nzuonx. Nzuih naaic daaih mv dingh nyei, nimc jienv nyei, nimc jienv naaic ndau wuov, nimc fuqv orqc, nienx jienv nyei fuqv haux. Ninh taux nzuonx taux biauv hnangv, ninh nyei auv ziouc naaic gaax ninh, Qauv In naaic gaax dorh mingh haaix norm dorngx mi'aqv? Naaic mbuo haaix dauh nor? O, wuov ndau mbuo Lu Hanx Linh ninh mbuo i hmuangv Lu Jaa Cuon wuov, sinx Lu Guan Baaix, Lu Hanx Linh. maaic bun ninh mi'aqv. Mangc baac mbuo nyei ga'sieqv buatc cien jin nyei nzueic haic, maaic 200 lungz nyaanh. Yie fiev norm wuov ใบหลักฐาน bun ninh mbuo mi'aqv nor, gorngv maaic bun ninh mbuo zoux sieqv nor, gorngv ninh ih hmuangx aengx nyiemv loh, yiem yaac gaengh taux, yie aengx buatc wuov, yie buatc ninh mbuo siou nyaanh nyei horqc siangx aengx taux aqv. Yie gengh jangv bieqc biauv hnangv, yaac daaih aengx buatc ninh nyaanh daaih beqv nyaanh aqv. Nzunc zorqv mbuox ninh, O, mv nzunc duqv mingh loh, maaih 200 heuc ninh zorqv siou jienv nyei naaiv. Nyei maaih 200 niaa. Gorngv, Aav, haih fungc zoux aqv. Ninh dorn ziouc daaih gorngv mbuox ninh teix laangh, ninh dorn teix laangh naaiv gorngv, Maa, ih hnoi aeqv, yie muoc maaic duqv 200 mi'aqv, aengx maaih 200, mv haih fungc zoux aqv. Ninh m'jangc dorn nziex mv hnangv m'sieqv dorn wuov maaih jaax-zinh orqc. Ninh muoc gorngv ndongc haaix nzueic, ninh mv baac daaih ziangh duqv yaauc nyei, mv baac se heuc ninh die mbuo dorh ninh mingh maaic aqv. Ninh die daaih gorngv mv haih fungc zoux aqv nor, ninh baaix yaac baaix ninh die maa. Gorngv ninh aengx zorqv norm biangh daaih cipv jienv ninh nyei wuov. Ninh maa mbuo aengx njaaux ninh, O, gorngv waac lo haaix gorngv jauv-louc maaih camv nyei oc. Mv deix mbuo mv gorngv, mbuo gorngv muonc nyei jauv naaic, mv gorngv aqv. Yie gorngv deix cou deix cou loz nyei mingh hnangv. Nzunc hnoi daaih jiex mingh taux maiv maengx oc. Buatc maaih dauh 关白 li si si oc, li korv tongx. Mangc buatc dauh, mangc dauh haih tongx, o, buatc ziangh duqv yaauc haic niaa. Dauh dorn naaiv mangc buatc zorng zaqc nyei, m'zing yaac buatc njang gorx. O, muh cin meic, ndiangv i norm normh yaac buatc hlo gorx orqc. Meih cin muc sioux miaux tangx tangx nyei. O, naaic gaax ninh muonz daaih ziangh naaic gaax, Meih dauh dorn naaic zoux haaix nyungc naaiv m'nqorngv cipv jienv biangh naaic gorngv haaix nyungc zoux haaix nyungc naaiv yuonh gux nor orqc. Youh jin muangx haiz ninh gorngv, Taaix Sư aac, heuc Taaix Siqv orqc, mv daaih heuc Taaix Sư. Taaix Sư yie, yie zuqc in meih zuqc haaix nyungc, meih zuqc yie hov, hov liuz hov nyunc, wuov 10 waanc nyaanh zoux taux buoz torc ih zanc haaix jauv nyaanh maaic nzengc aqv. Aengx zengc caa 200 lungz nyaanh hnangv naaic mv duqv sung nyei nyunc. Nor Taaix Siqv mangc haiz gorngv, O, seix zaangc lungh ndiev maaih mienh nor, wuov fiou haengh daaih oix zuqc maaic dorn maaic jueiv daaih jauv nyunc. Maaih mienh nyungc nor mienh ndongc naaic niaa, ndongc naaic sienx nyei mienh. Dorh jienv bieqc taux nyei biauv mingh mangc gaax. Mingh taux nyei biauv mingh fiev nyei benx hnyouv baac. Yie jin a'hneiv loh, mingh taux li Taaix Sư nyei biauv mingh, zorqv fiev jienv nduov ninh nyei หลักฐาน orqc, gorngv mbuox ninh, mbuox ninh gorngv, Meih yie yaac mbuo i dauh yaac mv maaih fu'jueiv. Meih se daaih bun yie mbuo zipc yie mbuo zong-zei hoz doic. Gorngv liuz, yie jin zorqv 200 lungz nyaanh faaux bun jienv ninh. Yo, ih zanc teix laangh jang kuv duqv 13 hnyangx orqc, norm hnyangx aqv. Mv dauh teix laangh duqv 13 hnyangx aqv. 6 hlaax saeng-faam, zeiv nyei ziangh hoc cuotv seix orqc, zeiv ziangh nyei ziangh hoc cuotv seix. Zorqv mborqv jienv yienx, buoz-ndoqv yienx liuz, nzunc hnoi dorh jienv nyaanh nzuonx loh, jangv nzuonx taux biauv mingh hnangv. Ninh maa ziouc daaih gan daaih naaic ninh Yienh Jun aqv. Yienh Jun daaih naaic ninh gorngv, O, ninh nyei dorn teix laangh naaic gaax maaic jiex haaix dauh mingh aqv. Maaic mbuo mienh zoux nouh fai zoux hnyungv. O, wuov ndau wuov, li Taaix Si nyei, li Taaix Si nyei jaa, 夫妻同根 baanx beic aqv. Ninh mbuo i hmuangv duqv ndaamv-buonc japc zaangv aqv. Mv maaih dorn mangc baac mbuo nyei dorn ziangh duqv yaauc, ziangh duqv siang miaux. Nzunc mangc daaih nqa'haav hingv nor haih benx gorngv domh gueix nyei orqc, daaih sin daaih gueix nyei mienh nor orqc. Aengx gorngv maaic gaax ninh baaic bun ninh weih nouh fai weih nor gorngv fiev ninh maaic qi gorngv mbuox ninh gorngv, bun ninh zipc zong-zei hoz doic nor gorngv liuz, o, auv yiem loh, yiem duqv mbuo nyei. Zinh ndaangc nyei ziangh hoc aqv, i hmuangv haaix zanc, dorn caux sieqv haaix zanc yiem ndau ga'hlen sin-hlen, heuc die heuc maa ih zanc naaiv, sin-hlen njang mv maaih haaix dauh aqv. Nzunc hnoi Yienh Jun naaic gaax ninh, Weic nzunc hnoi haaix nyungc aqv, yie zunh jueiv yaac maaic nzengc mi'aqv. Mbuo ganh i dauh hnangv naaic gaax, maaih haaix nyungc maaih hnyouv haaix dorh hnyouv daaih nyanc, dorh duqv hnyouv nyanc nor. Gorngv mbuox ninh auv, Aiv, maaih jienv zinh nyaanh yaac daaih zuqc kouv. Mv nzunc zorqv haaix nyungc zinh nyaanh maaic nzengc, lingh deic maaic nzengc yaac mv zuqc maaih hnyouv zoux aqv. Mbuo i hmuangv nimc fuc, wuov mingh wuov naaiv hunh maaih deix hunh, maaih nzopv hlauv nor wuov, mingh gaeqv deix hlauv daaih maaic daaih, maaic duqv deix hmeiv daaih nyanc se daaih baac aqv nor. Gorngv ninh gorngv, Nyungc ninh naaic gaax meih nyei youz wuov, ninh nyei youz wuov yangh Iu Yinh wuov, Yaauc Nyaanh wuov dauh. Ninh gorngv maiv duqv mingh oc. Ninh naaic ninh, ninh daaih maiv yiem nyungc mienh, daaih mv zien hnyungv nyei mienh. Mingh lorz duqv daaih fengx nqorngv-famv hnangv oc. Wuov hnoi fu-caac zorqv zinh nyaanh ziouc mingh jomc dauh wangc you yinh naaiv, dauh yauh yinh yauh nyaanh naaiv, zinh ndaangc ziangh miaux nyei zinh ndaangc aqv. Gorngv ndongc haaix nyei zinh seix, gorngv hiuv duqv fiou fim fiou yungh yiem gong ziepc buonc nyei. Maiv seix aqv, yietc nyungc yaac maiv fien aqv. Maaih zinh maaih zoih daaih kungx mingh bungx ciou, siou zaeqc siou nzou, siou nzou, siou zaeqc saeqv zaeqc zinh zaeqc mouc hnangv, maiv hnyouv mv gunv fiou aqv. Ninh gorx daaih kuinx ninh, heuc ninh corngx zomh nzoih cuotv deix nyaanh zinh yaac maiv kutv maiv tengx, maiv tengx ninh gorx. Mingh maux nyei nzuih njiec deix laangh njiec deix lingc njiec mingh mangc gaax nor. Nzoih fu-caac ziouc an nzoih yuonh tou oc. Huaax sien maaih hnoi norm dauh wangc you yinh cuotv mingh siou nzou siou zaeqc zaeqv mingh oc. Ninh ziouc huaax benx wangc you yinh nyei wuov sin daaih yietc mor yietc yangv, i mungv i yangv oc. Hnoi daaih taux ziouc mbuo an tongh naaic, mbuo ninh biauv nyei guan jaa oc, guan. Mbuo an tongh aqv, ih hnoi oc. Ih hnoi maaih haaix nyungc zipv, mbuo mbenc orv mbenc diuv mbenc daaih nyanc, mbuo mv bun haaix dauh ga'hlen mienh, mv bun mienh bieqc biauv oc. Mbuo haaix dauh daaih nor, mborqv cuotv mingh, gorngv oc, zunc cuotv ka'ndau mingh. O, ziouc mbenc daaih, mangc daaih hopv diuv loh, hopv taux ndaamv-dingh nyei ziangh hoc, o, wangc you yinh naaiv mingh nzuonx daaih nzuonx naaiv lorh, mingh siou gau zinh nzuonx daaih. Buatc biauv ninh nqox auv caux jienv ndau wuov, caux jienv ndau wuov, maaih dauh jienv dauh m'jangc dorn caux jienv fingx hnangv, yie wuov hopv diuv, diuv wuov baaux dieh, yie wuov juangc dieh hopv diuv nyei orv. Yie ninh qiex jiez gorngv mbuox, naaic mbuo daaih meih haaix dauh mienh daaih naaic, wuov bieqc mienh caux nyei auv nyei naaic maiv nziouv nor. O, wuov zanc mienh camv mienh zungv mangc oc. Mangc buatc dauh jaaix wangc you yinh caux jienv zien wangc you yinh yaac fih fih hnangv hnangv oc, i dauh. Aa yo, siang-miaux gorngv waac singx-qiex fih fih hnangv hnangv. Ninh gorngv, an tong aac, mbuo meih heuc ih hnoi mbuo mv bun mienh daaih ni. Meih gong, taux mangc gorngv, yaac meih gong yie mangc yaac buatc i dauh ziouv mienh. Aa yaa, naaic haaix nor haaix dauh zien ni nor, wuov dauh gorngv, jaa dauh, zien wuov dauh gorngv yie zoux yie zien wuov dauh nor. Jaa dauh yaac gorngv yie ziouc zien wuov dauh, meih haaix dauh mienh guaih bieqc naaic daaih, heuc an tong aac zorqv mborqv cuotv mingh, naaic dauh jaa nyei hnangv nor. Ndau meih gong ziouc zorqv ninh, meih gong yaac mv ganh faaux mingh orqc, ninh hemx meih gorngv, meih nuh cai aac, gouv cai aac, gouv nuh cai, meih yie ziouv mienh, meih zieqv meih, ndau wuov nyiemc mv zieqv aqv, maiv zieqv aqv, maiv nyiemc zieqv aqv. Yietc jaa mienh daaih taux mangc haaix dauh yaac zieqv mangc, o, mangc yaac zieqv, nyiemc zieqv loh nyungc mingh naaic, mingh naaic gaax ndau wuov, heuc ninh mbuo wuov ndau wuov อำเภอ orqc, daaih mangc gaax, naaic gaax, dimv mangc gaax, haaix dauh zien haaix dauh jaav nor. Gorngv deix, o, mangc yienh junv mangc, nyei auv naaic, nyei nqox naaic, la'kuotv naaiv maaih norm dorn daic nor. Mangc gorngv, yie mangc gaax dauh yaac gorngv nyungc naaic, mangc i hnangv i dauh nyungc naaic ninh gaeng mangc gaax nor. Naaic ninh gaeng hietc maeqc yaac fih fih hnangv hnangv, wuov dauh yaac gorngv daaih fih nyei. O yo, hnangv daaih corc yiem biauv nyei douz dauh zien nyei hnangv, yie ga'ndau bieqc daaih nyei dongh jaav nyei. Yietv mborqv 40 hlieqv, baav 40 hlieqv, benv ndiangx-benv mborqv ninh cuotv huaav mi'aqv loh. Nyiemc jienv cuotv huaav maiv lamh dorngx mi'aqv loh. Mborqv liuz cuotv mi'aqv loh, nyaanh yaac mv dorh yietc norm mbatv, ninh mv duqv nyanc loh. 40 hlieqv benv liuz, zuqc hnoi mingh taux ndiev, ninh bieqc norm miuc, wuov miuc gu'nyuoz mingh yiem wuov dorv gau, ziangh muonz gaeng qorngx yaac ngaatc duqv haaix nyungc naaiv hec sin. Ninh ziouc haih fungc zoux aqv. Jangx zuqc zinh ndaangc aeqv, ninh gorx daaih heuc ninh cuotv deix nyaanh domh nzoih mingh ceix ninh gomv miuc ih zanc, mv gomv ih zanc naaiv ninh aeqv, kouv ninh gorx mbuo gorngv haiz kuh yiem aqv. Ninh mingh loh, hnamv jienv mingh, mingh ndau wuov, mingh Puq-Torqc Saan mingh mangc ninh die, mingh mangc ninh gorx nyei miuc nor. Buatc ninh ziouc buatc ninh ndau wuov huih cin zorx yinh naaiv orqc. Yiem naaic ndau wuov Lu-Tuh, yiem naaic ndaamv-jauv mingh Puq-Torqc Saan naaic mv baac ndau wuov faanx liepc nyunc daaih. Nzoih Fin-Taaih ziouc huaax norm jauv-fu, huaax dauh jauv-fu naaic hnangv ndau wuov guaih zaangh mienh wuov orqc. Qau fu daaih taux ziqc inv ninh. O, wangc youh yinh cuotv batc lux, o, mbuox wangc youh yinh, jauv-fu aac, wuov jauv-fu gorngv, o, yiem naaiv mingh Puq-Torqc Saan naaiv gengh se go daaih Lu-Tuh yaac yiem, yiem mangc haaix, o, youc ih qaqv nyiemv, bungx cing bungx qiex nyiemv orqc. Naaiv dauh lauv gong gong gorngv, hnangv nor nyungc yie fungx meih mingh maah. Fungx meih yietc doqc jauv-louc nor. Mbuo ninh meih njiec limc m'zing oc nor. Yie yiem nzeng haiz suv suv nyei. Mingh yietc dorn ziangh hoc liuz, mingh taux jiex taux ngaanc domh koiv ndaangc maengx bung mi'aqv. Nzunc hnoi ninh gorngv, taux jiex mengh koiv nduov wuov, nungx nqoi m'zing duqv loh. Nungx nqoi m'zing daaih, o, buatc dauh nungx nqoi m'zing daaih, yo, nzunc hnoi buatc jiex taux wuov koiv mi'aqv lorh, zouv taux koiv klen. Yie naaiv ninh gorngv mbuox ninh, yie naaiv jiex liuz mv diuh jiuv qui jaang naaiv faaux jiex taux ziaux jou ciauh liuz aeqv, taux Puq Tiqv Ngaanc aeqv, taux naaic Suang Linh Cuon aeqv, jiex liuz San San Jai aeqv, taux naaic wuov Kuonx Duonx, Kuonx Nuonh Jai Kouv aeqv, aeqv, taux naaic Puq Torc Saan aqv. Gorngv mbuox ninh oc, Puq Torc Saan gu'nguaaic naaic zeiz Guan Yinh Bauv Dienx dongh naaic aqv loh. Gorngv liuz ninh yietc naaic, yietv nungx nqoi m'zing yaac nziepv mueiz m'zing yaac mv buatc dauh gong gong mi'aqv loh. Ninh hiuv duqv gorngv, o, naaiv corc daaih lungh zaangc nduov daaih dienv huaax ninh aqv nor oc, bun zaqc dienv huaax ninh aqv nor. Nzunc ninh ziouc baaix, o, gueic jienv ndau fun njang baaix liuz nzunc hnoi ganh jiex mi'aqv loh. Nzunc hnoi dauh jaav bun zaqc ziouc gorngv mbuox ninh auv, Oi, yie haiz nduov wuov, wuov dauh gorx gorngv mingh gomv Puq Torc Saan, gomv duqv Puq Torc Bauv Dienx, Guan Yinh Bauv Dienx, ninh aqv mingh wuov mangc. Yie mingh ndaangc mbaeqc yiem biauv nimc jing si sieqv deix oc. Nor gorngv liuz, bun zaqc ziouc cuotv mingh, ninh jaax jienv tunh yuonh jaax muz daaih mingh mi'aqv orqc. Ninh yiem biauv yaac ziouc buov hung lo haaix, ziouc bun deix si sieqv deix nyaanh. Gorngv bieqc naaiv dauh, naaiv Yinh Zong Huaang Diex orqc, ih ciau aqv, ninh faaux mingh nor, o, a'civ dauh ninh nyei Cin Jong nyangh nyangh orqc. Cin Jong naaic gorngv ninh zien nyei hungh maac wuov nyei nor maah. O, mv lauh muonc zic aqv. Nzunc hnoi ziouc hungh diex nyei auv naaic ndortv mi'aqv loh. Hungh diex guaav mingh nzunc hnoi aqv, oix jiex naaic oix longc, lorz dauh auv nor, oix longc dauh auv nor, lorz dauh hungh maac nor. Nor mv haih fungc zoux aqv. Nor lorz yaac mv haih lorz. Heuc nyungc heuc, ndongc naaic heuc naaic, njomc naaiv Taiv In nor, heuc naaic Ziux. Heuc naaic guan Taiv In naaic Ziux jienv naaic, fanh Ziux nor, hlaax Ziux zuqc haaix dauh nyei biauv gaengh ndaangc nor, dongh haaix dauh aqv nor. Dauh Sin Zong Huaang Diex ziouc buatc, o, mingh buatc guan Taiv In buatc Ziux jienv naaic Luc Jaa Cuon nor. Luc Jaa Cuon maaih dauh biauv heuc wuov, daaih Qauv In, Qauv In goiv mingh heuc Lorh Nyaangh nor, Lorh Nyaangh. O, cien jiem Lorh Nyaangh, cien jiem ni oc, gengh se maaih ndau wuov nzueic gau, dongh naaic aqv. Oi, ziouc guan Taiv In mangc buatc Ziux jienv naaic Luc Jaa Cuon niaa. O, Luc Jaa mienh maaih dauh heuc Wanv, ninh nyei mbuox heuc Lorh Nyaangh, cien jin ni oc, gengh se ziangh duqv yaac haiz oc. Zangv nor ziouc bun mienh oc, cai jien cai mingh taux Lorh Nyaangh naaic mingh, dorh jienv ninh san hu wanx sueix nyei, dorh jienv ninh. In Zong cuotv buatc liuz, wuov, buatc nzueic gau, gengh se ndongc naaic nzueic, dorh bieqc mingh nzunc hnoi cuotv borngv orn mingh loh. Wuov nzunc hnoi dauh mbenc nzoih orv diuv nzangh nzangh nyei daaix paaiv wuonh uv, wuonh uv jun hungh yietc zungv daaih, daaih zipv daaih Lorh Nyaangh aeqv, bieqc naaic mienh ih hnoi, o, yietc cuotv nyiemv loh. Wuom-mueic hutv cuotv jangx zuqc ninh die maa mbuo, mbuo ih zanc duqv zoux hungh maac mi'aqv. Ninh die maa mbuo yiem biauv gorngv siouc kouv hnangv nor. Nzoih ninh mbuo taux naaiv yaac mv gorngv ninh, hnangv jangx taux ninh die maa mbuo. Nzoih nzuonx mv gorngv, wangc hungh diex youv daux, nzuonx hnoi hungh diex ninh maaih doz orqc, feix koiv cing nernh. Maaih hnoi hungh diex gorngv, O, ih hnoi yie cuotv borngv oc, siou wuonh uv beic guan daaih kauv. Ninh oix longc dauh kauv dauh zorngc yunh nor orqc. Nzoih dauh Li Jix Zong yiem naaic Li Taiv Su biauv lungh ndorm naaic mangc หนังสือพิมพ์ orqc. Cuotv buatc, o, heuc teuc laangh nor, mangc หนังสือพิมพ์ buatc Kin Duqc Su Su doqc mv buoqv jauv-sou aqv. Nzoih mangc buatc, o, hungh diex cuotv borngv daaih heuc mienh kauv niaa, ninh mv baac mingh cauv. Nzoih ninh die maa a'hneiv lorqc, zorqv mbenc nzoih daaih heuc jaa-dorqc heuc ndau wuov bun nzoih bou lo haaix fungx jienv ninh mingh taux, kauv zorngc duqv zorngc yunh. O, ih hnoi mingh kauv lorqc, kauv duqv zorngc yunh daaih. O, daaih daaih baaix jin borngv aqv loh. Nzoih kauv duqv buo hnoi daaih, ninh kauv duqv zorngc yunh daaih nzunc hnoi, dorh mingh youh jaaix loh, bun ninh youh jaaix buo hnoi. Youh liuz nzunc hnoi ninh ziouc cuotv buatc bieqc taux naaic gu'nyuoz daaih, cuotv buatc naaic hungh maac naaic buatc ninh nyei muoc niaa. Ninh gorngv mbuox hungh diex, Hungh diex aac, yie maaih diuc jauv-louc nor, tov hungh diex siex zuiz. Ninh gorngv mbuox hungh diex, hungh diex gorngv, Meih maaih haaix nyungc waac gunv gorngv. Ninh gorngv ninh zinx juang nyangh nyangh naaic, ninh hiuv duqv gorngv ninh nyei zien-zien naaic nyei cien meix oc, cien meix aqv. Ninh gorngv hnangv meih, meih fingx Luh, meih fingx Liv, ninh nyangh nyangh fingx Luh naaic, hnangv nor haih benx meih cien meix nor. Ninh gorngv, ninh gorngv mbuox nyei zien-zien nyei die maa mbuo naaic fingx Wangc orqc, Wangc Youv Jin, jaa caih naaic, waanc guaanx orqc, betv maanc maaih mengh sing nyei hoc nyei mienh. Weic zuqc sieqv nyaanh caux buoz torc guanh in bauv dienx, sieqv nyaanh 10 waanc liuz aeqv, wuov zengc caa nyaanh 400 lungz daaih. Oix zuqc dorh ninh i mbuo daaih dorh mingh maaic dun, maaic nyaanh daaih jauv ninh buoz torc. Ninh aeqv, ziauv cin mingh yiem Li Si Fu wuov, cin weic mingh Luh Hanx Linh wuov. Ih zanc naaic daaih nyei nor, o, hungh diex muangx haiz hnangv naaic nyungc nqungh deix caih mienh mingh nor. Ninh gorngv, ninh 14 nienc zuangx hlaax, buv dorh sin kuv, sin mongh deix zorngc yuonh, deix zong zorngc yuonh sien nor. Jaa zong die nyaangh yuqc horh liaauv, yangv yuqc gong lauh, naanc baaux ngien nor. Ninh gorngv, o, mbuo gengh se 10 hnyangx lungh ndiev doqc sou yiem ndau wuov gu'nyuoz horngz, horngz sa mutv doqc sou. Kouv ih zanc aeqv, mbuo duqv zoux jienv zorngc yunh aqv. Mbuo die maa haaix nor kouv nor gorngv ninh, o, zaux liuz hungh diex muangx haiz. Zorqv ndau wuov paaiv naaic, ndongc haaix mv maaih cie orqc, paaiv nzangv daaih, ziex norm ziex ziepc norm nzangv nyei mingh taux, o, ih hnoi ndiv cien korv zorngc yunh, ndiv taaix siv, ndiv jix zong, Wangc Youv Jin nyei dorn, wuov dauh Sinx Luh, Luh Nyaangh Nyaangh, Wangc Youv Jin nyei niv, ih hnoi cien korv zorngc yunh aqv, ndiv jix zong, o, ih hnoi ninh mbuo duqv haiz. Aa yo, nzuqc hnoi an dauh ninh nyei nziex dauh liouh siex, o, mangc gaax ih hnoi ninh baeqv mbuo, ninh juoh mbuo mingh duqv zoux, mingh zoux hungh nyei ong-daa, hungh nyei maa-diev ninh mbuo. Nor, nzuqc hnoi ninh gorngv, o, hnangv nor nyei yie mv baac mingh aqv. Heuc ninh an tong daaih, yie mv baac mingh buoz torc saan wuov, mangc gaax ninh nqox nor. Nqa'haav nzuqc hnoi dauh liouh siex aengx dorh jienv mienh loh mingh taux buoz torc saan, aengx taux buangh zuqc ninh nqox yie wuov, yie aengx taux ninh nqox yaac aengx nzaeng jaax gorngv, ndongc hnoi meih mv buatc yie daaih mborqv yie cuotv mingh, ih zanc aengx daaih lorz yie. Mv deix jauv-louc gu'nyuoz ninh mbuo gorngv jauv-louc maaih camv nyei orqc, yie mv gorngv mv deix naaic. Nqa'haav Youv Jin mbuo i hmuangv ninh mbuo taux meih ziangh hoc nor, gu'nguaaic lungh ninh mbuo jaax norm wuov ndienh huaa jiex daaih zorqv ninh mbuo dorh jienv ninh mbuo nzuonx gu'nguaaic lungh mi'aqv ni, duqv benx fuc mienh ni orqc. Aeqv, nzuqc hnoi dauh ninh youz yiem naaic buoz torc saan naaic zoux horh siangx. Ninh dauh auv liouh siex yiem biauv, wuov kuv kuv nyei nimc jing. Mv deix mv diuh buoz torc ba'cietv daaih gorngv daaih ndaauv nyei orqc. Ninh nyei jauv-louc naaic se gorngv mbuox mbuo, hnyouv naaic mbuo siux hnyouv yaac mv haih dingx laaih haaix dauh oc. Da'faanh meih zoux longx nyei jauv naaic, meih mv duqv gorngv meih, yie fiou fim zoux hnyouv meih zoux dongh daqv naaic, hnyouv meih oix longc nzengc naaic yaac mv zeiz oc. Meih zoux duqv hnangv haaix hnangv haaix. Nzuqc hnoi nqa'haav daaih duqv longx mi'aqv, duqv benx fin fuc mi'aqv. Mbuo naaiv oc, gorngv nzengc mienh muoz-doic guaih manc-manc longx oc. Gorngv duqv muonc nor, caux ndaauv gorngv, yie guaih coux loz guaih gorngv tiqv lamz gorngv deix hnangv.